abantu ba maintenance Asoi County inkanyore deni ere 1.3 billion ejikando chibesa nchire chiribako na cha NHIF chisako chire over 300 million ntora akora project ende yonse ama deni aina arnaka na akanire NHIF 100 million nga akana deductions 180 million chisako around 200 million igo enuswe billion no wakane bintu abantu ababwente wakana batakana lakini nyasaye nomya ngokora tona na madeni haya chipara chilitwa kuana nyasaye kawancha wiki gocha twatebire obokora bali mete chipara bawate bali mete para egetuno igorali to chikoliye para twanyo ate kolitiki teyo lakini no erebe kirenga milioni 3 twabira abantu aba no bali mo bwata mabira mutage twabira abantu batigaba bagende mutiyeli chiko bagambigwe nali turakonyegesa kugyeito abantu aminto ndatenkolengo tebaiga